¿Sabías que el anime de Mushoku Tensei censuró uno de los momentos más graciosos de Nanahoshi? Y no tiene nada que ver con la magia. En la novela ligera, cuando Nanahoshi se enferma, Rudeus y Sylphy la reciben en su enorme casa para que pueda recuperarse. Y uno pensaría que siendo una mansión tan grande, cada quien tendría su privacidad. Pues no, la propia novela explica que por la distribución de la casa y una pared bastante delgada entre las habitaciones, el sonido se filtraba muchísimo más de lo normal. ¿Y el resultado cuál fue? Nanahoshi terminaba escuchando desde su cuarto cada vez que Rudeus y Sylphy tenían un momento de, bueno, ustedes saben lo que estoy hablando. Imagínate intentar descansar mientras tus anfitriones no te dejan dormir por el ruido. Lo más divertido es que este detalle nunca apareció en el anime, probablemente porque era una de las escenas más de comedia que aportaba el incómodo momento del día a día de Nanahoshi durante su recuperación, aparte de que probablemente se querían evitar otra fuma. Así que sí, mientras ella solo quería curarse y volver a sus investigaciones, acabó enterándose sin querer de que la vida matrimonial de Rudeus y Sylphy pues iba bastante bien.